Eis-Segundu Komandante Jerál Mateus Fernandes hakotu iis iha nia rezidénsia Bebonuk, Dili, iha loron 8 fulan Abríl tinan ne'e, iha tuku 4 dadeer oras Timor-Leste. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes haktuir, eis-Segundu Komandante Jerál PNTL, Mateus Fernandes, figura ida ke dixiplina iha servisu durante iha ninia mandatu. No tuir Komandante Orlando ninia observasaun, matebian hatudu ninia servisu ho di'ak no profisionál, no durante iha ninia lideransa, nia orienta membru sira halo servisu tuir regras, no tuir lei ne'ebé mak iha. Komandu Munisípiu Dili hato'o sentidu kondolénsia ba ita-nia matebian, komandante laran-di'ak, komandante boot, ne'ebé maka husik hela ona mundu ne'e. Tanba ita husi Komandu Dili mós sente triste, ne'ebé mak lakon tiha ita-nia ema di'ak ida, ita-nia superiores, ita-nia komandante boot ne'ebé maka husik hela ita, tanba ne'e maka Komandu Munisípiu Dili triste, maibé Komandu Munisípiu Dili nafatin halo orasaun atu nune'e ita-nia matebian, ita-nia bele hela iha fatin ne'ebé maka di'ak, hamutuk ho Aman Maromak nia sorin kuanan. Tuir ha'u-nia pesoál, ne'ebé maka ha'u haree ita-nia matebian Señór Mateus Fernandes, ninia servisu durante ne'e, i ema ida ke servisu ho nonook, halo dedikasaun ba servisu nonook, ho ninia lideransa, orienta ba membru sira halo servisu tuir regras, tuir lei ne'ebé mak iha. Ida-ne'e maka ha'u hanesan pesoál, ha'u durante ne'e ha'u sente, ha'u mós servisu hamutuk ho ita-nia matebian, hamutuk iha Kuartél Jerál, ne'ebé nia ema ida ke servisu ho nonook, i orienta ita servisu tuir lei no orden ne'ebé mak iha. No tuir informasaun ne'ebé jornalista asesu husi parte família katak, matebian mate tanba sofre moras komplikadu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.